Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрнере пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку тӑрӑхри икӗ предприятире пулса курчӗ. Хулари юсав ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Унсӑр пуҫне районӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ҫур ҫулти кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра. Раҫҫейре симӗс бренд пирки калакан саккун хатӗрлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн экологи енчен таса апат-ҫимӗҫе ятарлӑ паллӑ лартӗҫ. Анчах ӑна илме ансатах мар. Хими удобренийӗсемпе пач усӑ курма юрамасть. Ку енӗпе Чӑваш Республикинче те ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ хирсене тислӗкпе пулӑхлатассине мала кӑларать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ферминче паян 5000 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх. Витесене паянхи стандартсене шута илсе тунӑ. Халӗ ферма хута ярас тесен экологи экспертизи витӗр тухмалла. Ӑна валли вара тислӗк упрамалли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелемелле. Малашне вӗсене, паллах, унччен хута янӑ пӗчӗк фермӑсенче те тума тивӗ. Анчах ку малтанлӑха ҫеҫ тӑкак, кайран тупӑш ҫӑлкуҫӗ. Кунта лекнӗ тислӗк хальлӗхе наркӑмӑш. Вӑхӑт иртсен вӑл пулӑх удобрение ҫаврӑнӗ. Кунта ҫав пек резервуарсем иккӗ, пӗрне ҫур ҫул тулать, тепӗр ҫур ҫул эпир ӑна тытса усрап ҫак навоз пулса ҫитессе. Вара кайран ҫулла ҫав пек ҫуракисем пӗтсен уя илсе тухса сухаласа пӑрахатпӑр. Хӑшӗ-пӗри ҫакнашкал тислӗк шыва, ҫӗре е сывлӑша вараласран шикленет. Резервуар пур пулсан ун пек хӑрушлӑх ҫук. Ун юсавлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хире илсе тухсан та ӑна вӑрах вырттармаҫҫӗ. Уйра ӑна тӑкнӑ хыҫҫӑн эпир хӑвӑртрах ӑна сухаласа пӑрахма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн уйра тӑкса хуни кӑна вӑл удобрени ҫӳлелле вӗҫсе каять, аммиак вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн усси пулмасть вӑл уя илсе тухни. Ҫавӑнпа хӑвӑртрах сухаласа пӑрахсан вара ҫак ҫӗр пахалӑхӗ лайӑхланса пырать. Тислӗк вӑл укҫа, вӑл удобрени. Паян ҫӗре пулӑхлатса пымасӑр ҫимӗҫ илме ҫук. Хими удобренийӗ пысӑк тухӑҫ илме май парать, анчах вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Малалла ҫӗрӗн пулӑх сийне тавӑрмалла. Ҫакна вара органикӑллӑ удобренисемпе ҫеҫ тума май пур. Е сидератсем симӗс удобренисем ҫитӗнтерсе, е тислӗк тӑкса. Пирӗн республикӑра, шел пулин те, ҫулталӑкне пӗр гектар ҫинчен 800 килограмм гумус тухать пулсан, 400 килограмм кӑна вносить тӑватпӑр эпир. Ҫак деградаци пулса ан пытӑр тесе ҫӗрсен пӗр гектар ҫине шутласан пирӗн республикӑра кӑна 9 тоннӑран кая мар навоз кашни ҫул тӑкса пымалла. Если ҫак тӗрлӗрен эрозисене шутлас пулсан, те шывпа юхса кайнисене навоз шутлас пулсан тепӗр 9 тонна ҫиелтен. Органика удобренийӗн витӗмӗ те ытларах. Вӑл икӗ-виҫӗ ҫултаран хӑйӗн витӗмне ҫухатмасть. Паян минераллӑ удобрени сапакансене патшалӑх тӑкаксен пӗр пайне тавӑрса парать. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн йышши пулӑшу органика удобренийӗпе усӑ куракансем валли те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.